Spos met Doaf. Doaf sitt em Stua een Buak, daut sajcht: Dit Buak kaun 50 Prozent von aul diene Trubbels leesen. Soo es Doaf sikj dan entschieden, daut hee kjaft sikj fuaz twee Bieekja. Dan woaren 100 Prozent von siene Trubbels jeleest sennen. Wäajen Doaf meent, daut hee dan nu soo kluak es, fruach hee sien Frint een Dach: Hey, opp woone Benkj sautst du, wan du deetst no de School gonen? Opp kjeene, meent hee. Ekj deed gonen. Wan die dise Jeschicht interessieet haft, dan doo nich vejäten to subscriben un drekj opp disen näakjsten kjlienen Video nopp, om noch eene Jeschicht to horchen.